Hörðu, þetta er gríðarlega mikilvægur sigur fyrir ykkur. Mjög mikilvægur og raunverulega mikilvægur heldur en kannski margir gerir sér grein fyrir. Þetta er fyrsti sigurinn. En það sýnir það líka að með sigri að þá hægt að stíga fast til jarðar. Við gerðum það, við vorum ákveðnir að sigra hennar leik. Við komum mjög fast inn í byrjuninni og leik. Og settum Valsmenn undir mikla pressu, náðu forystu, áttum skalla í slá og fleiri markværi sem hefði getað nýst. Og andinn var raunverulega í mönnum til þess að sækja til sigurs og við gerðum það. Og sigurinn er mjög mikilvægur fyrir liðið. Að stutt í næsta leik og síðan aftur síðasti leikurinn í umferðinni sem við þurfum að sækja líka grimman af því að við þurfum að nálgast við lið sem við þurfum von okkur og koma okkur úr því ófremdar ástandi sem að við höfum verið á okkur á stigatöflunni. Hvað varst að gera öðru sinn núna heldur en í síðustu leikjum? Ég held að við höfum svo sem ekki verið að gera mikið meir annað en það að við höfum alltaf lagt áherslu á samstöðuna. Ég ítrekaði það að það þyrfti samstöðu til að vinna leiki, ég ítrekaði það að liðsheildin að fúnkera og við höfum að standa saman sem einn maður. Í vinnslunni og baráttunni var ekki endilega fyrsti maður sem innir boltann, það getur verið annar eða þriðji og aldrei að gleyma því heldur að sækja til sig og sækja með það að leiðaljósi að búa til mörk og ógna aðstæðingum og þetta gerði minn og menn náðu takti og strákarnir eru hróskilið fyrir í kvöld. Þetta var nokkuð stór leikur fyrir þig. 100 sigurleikur í eftirdeild. Já, það hann hefur látið á sig standa en það koma svona hindranir á þröskulda sem stundum virðist vera erfitt að fara yfir. Við erum farnir yfir hann, ég farið niður og það verða léttari spor eftir þenni þröskuld. Í sjálfu sér skipti minnsta máli fyrir mig að ná þessu en mikilvægast af öllu fannst mér að við náðum þessum góða sigri hér og söfnum þremur stigum í dag. Þannig að nammi pokinn, hann hérna. Það þarf að fylla hann aftur, þetta er eftir þennan leik. Það þarf að fylla hann aftur, það tæmdist dörfturunum að nán og það eru ýmsir orðin stressaðir og sótt í nammi pokann en nammi pokinn skilaði sínu. Flott, takk. Takk.